皆様お待たせいたしました。それでは本日のプレスブリーフィングを開始いたします。Thank you for waiting, ladies and gentlemen. Now I would like to begin today's press briefing. 政府の予算編成や税制改正の指針となる経済財政運営の基本方針、いわゆる骨太の方針が今年も6月に閣議決定される予定です。2017年版の骨太の方針では、人材投資による生産性向上、教育改革や高度外国人材の受け入れ強化などが盛り込まれるというふうに言われております。Basic policies for the economic and fiscal management set the guidelines for the budget formulation for the government as well as for tax reform. And this is going to be discussed and agreed on or decided on in June at the cabinet meeting this year as well. And it is expected that for this year's the basic policies, the various means and policies to improve productivity through human resource development, the education reform, as well as increasing the international professionals and the experts, among others. そこで本日は方針を取りまとめておられる経済財政諮問会議の民間議員でいらっしゃる伊藤元重先生をお招きしお話を伺います。Thus, we have invited Professor Motoshige Itoh, who is the member from the private sector represented at the Council on Economic and Fiscal Policy, who is going to be the speaker for the day. 本日の通訳者は株式会社リンガーバンクの添田よし子さんです。Interpreter for the day is Yoshiko Soeda from Linga Bank. なお、外国プレスの皆様が報道の中で伊藤先生のコメントを引用される際は、伊藤先生のお名前の英語表記ですが、H を入れていただきますようにお願いいたします。And when the foreign press or international journalists are going to quote the comments and remarks by Professor Itoh, please spell his name as Itoh. Please make sure to add H at the end. また皆様には携帯電話をマナーモードにしていただきますようにお願いいたします。And once again, please make sure that your cell phone and smartphones are on the silent mode or vibration mode. それでは伊藤先生よろしくお願いいたします。どうも伊藤でございます。Professor Itoh, please. よろしくお願いいたします。今ご紹介いただきましたように、今骨太方針、いわゆる骨太方針というのの取りまとめの作業の最中でですね、官邸、内閣府のホームページにいただけますと、今議論がどこまで進んでいるかということをご覧できると思います。ちょっと皆さんのお手元にいっているかどうか分かりませんけれども、最新の前回の、諮問会議で出てきたのがこの骨太のいわゆる目次っていうんですか、全体で4枚ぐらいのもので、ここにどういう項目があるかということが出ておりますので、後でもしご覧になったことのない方はご覧いただければと思います。で、目次が出ているということはどういうことか、あまりなくなってですね。どうぞ。Thank you for introduction and good morning, ladies and gentlemen. As was just introduced, we are currently working on a formulation of the basic policies. And if you are interested in, you can find the information on the website of the Prime Minister's office and the Cabinet office. And you might have received a copy of the latest version, which is a result of the last council meeting, which consists of about 4 pages, which looks like just items or the items on the agenda. ということは今これに基づいて議論されているということで、申し訳ないんですけど、どういう議論がされているかということについては今日ここで私がお話し、することはできませんけども、おそらく、次のもう近いうちのですね諮問会議では中身が入った形の骨太が出てきて、それをいわゆる議会のメンバー、与党のメンバーとの調整でですね、比較的早い段階に最終のものが出るというふうになっております。And the fact that the agenda is there, meaning that we are currently discussing on those items on the agenda, and I'm not in a position of disclosing what kind of discussion is going on there. But we expect that the next the release would include the substance, the content of what was discussed under each item after this was discussed further involving ruling party, the members of the parliament.
ただ骨太のこの、基本方針、皆さんご存知だと思いますけど、性格を少しご説明するとですね、中身が、より見えてくると思うんですけども、これは安倍内閣のいわゆる一番基本である予算の基本方針であるわけです。で、したがって、ここに書いてあることはですね、諮問会議で議論したことだけではなくて、例えば未来投資会議だとか、あるいは、町人仕事の会議でとか、あるいは働き方改革だとか、今官邸主導で行われているさまざまな会議で議論されたことが予算につながる形で、まとめるという意味を持って、そういう意味では、安倍内閣の、経済政策の、教科書の一丁目一番地であるというふうに理解していただいて結構だと思います。And talking about basic policies, I'm sure that you are familiar with what is meant by basic policies for economic and fiscal management. But I'd like to just briefly touch on the nature of this document, because by so doing, you will have a clearer picture about the nature and what is meant by this the policy. And this is, in fact, the basic policies on the budget. And this is therefore reflecting discussion not only at the Council on Economy and the Fiscal Administration, but also other meetings, including the Council on Future Investment, the meeting or the conference on the city people and the work, among others. And therefore, this is going to be the guideline for formulating budget under the initiative and leadership by the Prime Minister's the office, and therefore this could be viewed as the very first page of the policies by the Prime Minister Abe and his administration. そういう意味でここに入っていることが9月以降の予算編成の中で重要になってくるわけですし、逆に言うとここに入ってないことは重要視されてないということになるわけです。So that what is going to be included in here would become important items for discussion in formulation of the budget in September and onward. So put it differently, if some items or information are not included in here, that means they are considered as less important. で、特にこの議論をする中でですね、教育の問題、特に子どもの将来に対して教育の問題が大きな議論になっているということは、安倍内閣にとってこの秋以降のですね予算編成とか政策の中で教育に対するいろんな政策というのは非常に重要な意味を持っているということで、中身が最終的にどうなるかはこれからだろうと思うんですけども、私過去これで5回目の骨太に関わってきたわけですけども、毎年毎年少しずつ年々のですね、重点課題が変化してきている中で、今年は教育の問題というのは非常に大きなウエイトを持っているということを申し上げたいと思います。And I'd like to highlight education as the item which is going to be included in the basic policies because of the importance attached to education from the point of view of the future of the child and the young generation. This is considered as one of the most important the policy items for the Abe administration, both from the point of view of budget formulation as well as from policy development point of view. Now, of course, specifics are going to be finalized, but to me, this is my 5th year being involved in the Council on Economic and Fiscal Policy. I have witnessed that the highlight and the main features of basic policies are different from year to year, and this year, education is going to be one of the most important item to be included. ただ誤解がないように申し上げたいんですけど、教育以外の話が重要でないということではなくて、例えば、社会保障、医療、介護ですとか、あるいは、景気をより
高めるためのですね、景気対策ですとかですね、あるいはその財政健全化のための、例えば地方財政の改革だとか、過去に議論してきた重要なテーマっていうのはいっぱいあるわけで、それはもちろん今年の骨太の中にも継続して、その議論されているわけで、今申し上げたことはそれに加えて、これまで以上に今年の骨太の中では教育の問題というのがクローズアップされているんだというふうに申し添えたいと思います。Having said that, though, I'd like to mention, in order to avoid possible misunderstanding on what I have just mentioned, I didn't mean to say that the items other than education are not important at all. Of course, there are other important the challenges as well, including social securities, the healthcare, the nursing care, among others, as well as the boosting up economy and how to restore the fiscal the health through reform of the local fiscal administration, among others. Those have been the perennial items that were included in basic policies, and they are still on the agenda for this year's council meeting. However, in addition to that, I'd like to mention that more than ever, education has taken on increasingly more important or the more weight for this year's policies. そういうことで、今日はですね、私一人の経済学者として、そして経済財政諮問会議のメンバーで議論をやってきた人間としてですね、この今年のベーシック骨太のですね、背景にある考え方、あるいはそれにこの骨太に関わって議論されてきたことについて、時間が限られていますので、特に重要だと思う点を4点お話したいと思います。ただちょっと時間との勝負ですから4点全部お話しできるかどうか分かりませんけど、なるべく4点お話したいと思います。Therefore, as an economist and as the member of the Council on Economic and Fiscal Policy, I'd like to discuss with you today the background and underlying concepts of the basic policies. And under time constraint, I'd like to touch on 4 major items as important components of the background of the basic policies. But as I'm racing against time, I'm not sure whether I can cover all those 4 items, but I will do my best in covering those 4 items. 4つの点というのは、1つはデフレからの脱却という、マクロ経済の運営の話から2つ目はですね、安倍内閣、5年目に入るわけですけども、その中で見えてきた新たな課題、あるいはデフレ脱却の背後にあるですね、もうちょっと構造的な問題についてのお話、それから3つ目はその2番目の問題の中でも特に重要と思われているです、雇用、あるいは働き方、賃金、こういう今まさに安倍内閣で議論されているわけですけど、この話、それから4つ目はですね、経済財政諮問会議にとって最も重要なイシューなんですけど、いわゆる財政健全化、財政改革という話をさせていただきたいと思います。で、この4つのいずれの話も細かいいろんな政策課題は全部ここにいろんなところに散りばめておりますので、この骨太に入っていることを全部それでカバーできるわけじゃありませんけど、この4つの問題をカバーすることによってですね、骨太の背景にあるものの考え方とか議論の中身について、ご理解していただけるのではないかというふうに思います。And namely, the following are 4 items. First is about macroeconomic the related challenges, more specifically how to put behind deflation. And the second is related to the background of the first challenge. That is more about the structural challenges, which also resulted in new challenges for the Prime Minister Abe's administration, which is now in its 5th year. And the third is also related to the second challenge. This is about the employment or the
working style or the wages, the issues that are currently under discussion at the administration. And number 4, this is about the fiscal reform, how to improve the health of the fiscal the condition, which is currently under discussion at the Council. And of course, there are other specific and detailed challenges related to that. And I cannot cover all of them by touching on those 4 items when it comes to basic policies, but at least by discussing those 4 challenges, that would help you understand the background of the basic policies that we are currently working on development. 最初のデフレ脱却に関して、皆さんよくご存知だと思うんですけど、いくつか、重要な、事実を申し上げたいと思います。一つは名目 GDP です。And now coming back to the first point, that is about the deflationary, how to put behind deflation, and in relation to that, I'd like to touch on some important facts. First, about nominal GDP. 日本のノミナル GDP、名目 GDP が、最大になったのは1997年、今から約20年前。The nominal GDP of Japan hit the peak in 1997, that is 20 years ago. 大体530兆円ぐらいだろうというふうに記憶しております。Back then, as I recall, that was 530 trillion yen. それから15年後ぐらいですかね、2012年、つまり安倍内閣が、成立する前の年はですね、日本の GDP は約470兆円ぐらいまで下がってたんだと。And after reaching the peak, then it continued to decline, and for about 15 years or so since then, in 2012, that is the 1 year prior to the inauguration of Abe's administration, it was down to 470 trillion yen. 日本の成長率がマイナスであったわけじゃないんですね。But it was not because the growth rate of Japan was in the negative. この間も平均すると、非常に低い、スピードですけど、日本は、実質 GDP は成長してたわけですけど、ご存知のように賃金とか物価の名目価格が下がっているために名目 GDP が下がっている。これはデフレーションということです。In fact, although it was quite low, Japanese economy continued to grow if you take a look at the average. However, during that time, the nominal wage and nominal the price continued to decline, thereby resulting in declining GDP, which represents deflation. で、アベノミクスの成果で申しますと、ご存知のように2013年の年初から安倍内閣が指導を始めるわけですけど、13、14、15、16と、名目 GDP は増え続けておりまして、実際2016年の名目 GDP は過去のピークの1997年とほぼ同じ、若干それを超えるところに戻ってきたと。そういう意味では名目 GDP の動きだけを見ると、この、安倍内閣が出てきて以来ですね、やっとそのスタート地点に戻ったということが理解できると思います。And then came Abenomics with the inauguration of Abe administration from the beginning of 2013 under the Prime Minister Abe's leadership. The nominal GDP continued to improve over years from 2013 to 2016. And in fact, in 2016, it came back to the level that was quite similar or even a little bit higher than that in 1997. And that's, if you are just discussing nominal GDP, I would say that we finally came back to where we used to stand. この間のこの2013年以降の話をですね、細かく話すと少し長くなってしまうので、あまり詳しい議論はしませんけど、一つだけ申し上げたいのはですね、2013年、14年は、このアベノミクスが非常に強力に機能してですね、ご存知のように、物価も名目 GDP もですね、株価もですね、企業の収益も非常に伸びて
きたわけですけども、2015年、16年の夏ぐらいまでは少しそれが止まったように見えるというふうに言われているわけです。And I'm not going to discuss the return of the event since 2013 because that would be too lengthy in terms of discussion. But I'd like to just highlight one development from 2013 and 2014. With the significant impact of Abenomics, we started to see the improvement in the price or inflation, the share price, the revenue of the companies, as well as nominal GDP. But then, in years in 2015 and around summer of 2016, it appeared that the economy once again started to hold. 結論から言いますとですね、日本経済も海外の経済、世界の経済の動きに非常に強く影響を受ける存在であってですね、そういう意味ではその前半2013年14年非常に劇的な回復をし、15年から16年にかけては少しそれが足踏みにしたということと、グローバル経済と非常に深い関係があるというふうに見えるわけです。And if I put the conclusion first, that is because of the influence coming from international development and international economy. In fact, after making a major turnaround in 2013 and 2014, the Japanese economy seemed to have slowed down in 2015 and 2016, mainly due to the development on international economy. 具体的に申しますと、例えば中国経済はご存知のように、2015年ぐらいから非常に厳しい状況になって、特にチャイナショックというような資産価格の下落に見舞われたわけですし、実は中国だけじゃなくて、新興国は非常にみんな厳しい状況になってですね、結果的には、例えば石油の価格だとか、天然ガスの価格のような資源価格が非常に低い数字に下がってきたということも、そういうことを反映した存在として見ることができるかもしれません。こういう石油の価格が下がることは日本にとって非常にいいことではあるんですけど、結果的には消費者物価をですね引き下げるということによってデフレ脱却にとっては非常に難しい問題を日本にとってもたらしたということです。Namely, there was the slowdown in Chinese economy starting around 2015, and therefore there was the major decline of the property price, resulting in the term like China shock, and the other emerging economies also followed the suit, and that is also reflected in declining prices of the resources such as oil and natural gas. For Japan, it is beneficial in part if the resources prices go down, like the oil price and natural gas. But the overall, they also lower the consumer price, and therefore that was a kind of the headwind for deflation, for initiatives to trying to alleviate deflation. ご存知のヨーロッパもこの時期にデフレーションになって、当時よくジョークが交わされてですね、ヨーロッパも日本になってしまったというふうに言われたわけですけども、そのデフレが日本だけではなくてヨーロッパにも、見られるというのはこの時期の特徴です。And during the same time, the deflation also prevailed the European continent, and therefore there was the popular joke back then, Europe became Japan. And therefore the deflation was the phenomena that was seen not only in Japan but also in Europe. アメリカはですね、リーマンショックからの回復が目に見えていると言われてたんですけども、この時期、もうちょっと前かもしれませんけど、バーナンキという、前の中央銀行の総裁の時に、テーパリングっていうんですか、つまり、長期、過剰な金融緩和からの脱出を図る動きを見せたんですけど、ご記憶にあると思いますけど、経済が非常にネガティブに大きく反応してですね、テーパリングにプロセスを少し先に伸ばさなきゃいけないという状況にあったわけです。
During that time, the United States managed to maintain the path of recovery after the global financial crisis triggered by the collapse of Lehman Brothers. However, when the former the chair of the president of FRB, the Mr. Bernanke, when he tried to introduce tapering, that is to improve the situation after the extreme the quantitative easing, and then the economy reacted rather negatively, and therefore he had to delay the tapering initiative. この時期の話をしたいんじゃなくて、私が強調したいのは、昨年2016年の秋以降ですね、グローバル経済の状況が非常に変わってきたということで、欧州では、物価はインフレ率は1% 程度で、いつ欧州がテーパリングを始めるかということが注目されていますし、アメリカはイエレン、総裁の下でですね、議長の下で、金利を上げていくと、つまり経済の回復を織り込んだ金融政策になってきていますし、アジア、あるいは新興国もですね、2年ぐらい前の非常に悲観的な状況からかなり脱したで、結果で見るとそれが例えば石油価格だとか、あるいは銅や鉄鋼のような、こういう資源価格が少し回復しているということに反映されているわけで、こういうことは日本経済のマクロ経済政策運営にとっても非常に重要な転機を迎えているということを申し上げたいと思います。Of course, I'm not here to discuss at length about the economic development during that time. But the point that I'd like to make here is that since around fall last year in 2016, the global economy started to enter into the new phase. For instance, in Europe, it is now seeing the price increase with inflation rate around 1%, and therefore now the question is when Europe start to consider the tapering. And in the case of the United States, under the leadership by the Ms. or Madame Yellen, they are now trying to incorporate the economic recovery in their monetary policy, and also in emerging economies, including Asia. They finally put behind them the pessimistic view that used to be so influential about 2 years ago, which is, and such development is backed by the recent increase in resources prices, including oil. And therefore, that brought about a major turning point for Japanese macroeconomy. いくつかの指標をご覧になっても、日本経済が大きな転換点に今来ていると。2年、3年のオーダーで見た時の転換点に来ているということお分かりだと思います。日本の経済成長率は4期、5期、四半期連続でプラス成長が続いておりますし、石油価格が上がってきたということもあるんですけども、おそらくこれから急速な勢いで日本の物価、インフレ率は上がっていくだろうと。もちろん黒田総裁が目標とする 2% に行くにはだいぶ時間あると思いますけども、少なくとも 1% ぐらいのところまで上がっていくだろうというような見通しがかなりマーケットエコノミストのもとにありますし、企業の業績は実はこの間ずっと回復していたもんですから、その継続にあるんですけど、現時点でもまだ過去最高の利益率を確保し始めていると。で、雇用もご存じのように、非常にタイトな状況がついていて、こういう中でどうやって次のマクロ経済政策のいわば戦略を立てていくかということが今年の骨太を見るときに非常に重要なポイントだろうというふうに思います。And in fact, the various indicators do point to the turning point of the Japanese macroeconomy. If you take a time span like 2 to 3 years, the economy of Japan continued to achieve a positive growth for 4 to 5 the continuous quarters, and that is because of the rising oil price, among others, which resulted in boosting up inflation rate. It may take some time before the 2%, the target advocated by Governor Kuroda of the BOJ, becomes a reality. At least it would reach around 1%, according to the consensus by the market economists. And also the businesses, the corporations, the companies continue to achieve the record high the
the improvement in the business, and they're enjoying the highest the revenue and the profit. And in the case of the labor market, it continues to be quite tight, and therefore, how those developments would affect the macroeconomic strategy for Japan, those are the points that would be the key in considering the next version of the basic policies. で、2番目のテーマ、つまり構造的な話に入るためにですね、今申し上げたことをサマリーしたときに、これまでの、4年と、半年ぐらいの間のアベノミクスのですね、非常に重要な成果って何だろうかと。成果というのか、あるいはこれからのアベノミクスを考えるときに非常に重要なよりどころになるのは何だろうかということを考えたときに、いろいろあるんですけども、ちょっと3つ申し上げたいと思います。And that would lead to the second point for discussion, that is about the structure aspect. And once again, when I try to recap what I have discussed under the first item, looking back the past 4.5 years or so, and when you ask yourselves, what is the major accomplishment of Abenomics during that time, or what could be the key for coming years for Abe administration, I believe there are three important factors. 一つ目は雇用、労働市場です。で、これは後でお話しますので、事実だけ申し上げたいと思います。で、二つ目がですね、これからの話に関係あるわけですけど、企業セクターに膨大な貯蓄が溜まっていると。そのお金をどう使うかということが二つ目の大きなポイントで。三つ目は政府の財政のポジションが随分変わってきたということです。これも後でちょっと詳しくお話します。And the first point is about the employment and labor market. I'd like to elaborate on them later. And then the second component, that's about the enormous the reserve or the savings accumulated by the corporate sector. How they are going to use them, that would be the next important factor. And then number three, that's about the changing fiscal position of Japan. This is going to be discussed later as well. 日本の経済のマクロ状況をですね、非常になんていうんですかね、一括するというか、大掴みに見て他の国と比較するために、よく皆さんもやられる方法はですね、GDP データ、専門家は SNA データと言いますけども、マクロの GDP データを見るのが非常に有益だと思うんですね。で、特に GDP データの中で企業部門、政府部門、それから家計部門、それから外国部門のこの貯蓄投資のバランスを見るのが非常に有益だと思う。And if I am to come up with where we stand in the macroeconomy of Japan in a nutshell, the best way to do that would be to make a comparison with other countries in terms of the macro GDP data, or this could be called the SNA data according to experts. And the GDP actually consists of different the sectors, components, like the enterprise, the government, and then household, and the foreign or international. And the best way is to look at the balance of the savings and investment of each sector. 例えばアメリカやイギリスの、企業部門の貯蓄投資バランスはだいたい GDP の 0.8% から 1% ぐらい。For instance, in the case of countries like the United States and the United Kingdom, the balance of the saving of reserve versus investment for the enterprise sector, that's about 0.8 to 1% of GDP. ドイツでだいたい 2.5% ぐらいだろうと思います。And we estimate that 2.5% for Germany. で、日本は現在約 5% あるんですね。Whereas in the case of Japan, it is 5%. 日本の GDP はだいたい500兆円と
ざくっと見るとその 5% ですから約25兆円貯蓄が投資を凌駕している。And in the case of Japan, it stands at 5%. So if we use a ballpark figure of 500 trillion yen as the GDP of Japan, then the 5% means 25 trillion yen, meaning that the savings are more than investment by 25 trillion yen. これはフローですから毎年 5%、この数年全部そうなんですけど、毎年 5%、5%、5%貯蓄が溜まってるわけ。And this is, by the way, the figure of flow, meaning that every year 5% the savings are accumulated. いい面と悪い面があって、いい面はこれをモビライズさせれば日本経済にとって非常に大きな意味があるという。悪い面見たんですか。悪い面は残念ながらまだそれが動いてないということ。And there are pros and cons to that. The pros or the benefits, if it is successfully mobilized, then that would produce enormous impact to Japanese economy. But cons or bad news is that it is yet to be mobilized. そういう意味で未来投資委員会ではないんですけど、お金をどうやって動かすかと。投資は決して政府がやるものだけではなくて、もっと大事なことは民間部分のお金をどうやって回していくかということが問われているわけです。Therefore, it is discussed intensively at the conference on future investment, and they are discussing how we can encourage private sector to make more investment besides investment under the initiative by the government. でこの場合の投資というのはですね、かつての、例えば高度経済成長期の日本のように機械設備だとか、あるいは工場設備を拡大していくということよりも、それもあるのかもしれませんけども、より重要なのはやっぱり研究開発と、それからもう一つは教育、つまりヒューマンキャピタル、ヒューマンリソースに対する投資というところが重要になるということはもう、誰の目にも明らかだろうと。And where to invest? During the fast economic growth for Japan, they used to be invested into the capital investment, namely the facilities, machineries, and so on at the factories and plants. Of course, there would be such a way for investment, but more important than that is the investment into research and development and education or training, the human resource development. And it is clear that the latter is more important than the former. で日本の日本だけじゃなくて先進国の将来を考えるときに、必ず話題になるのが TFP、トータルファクタープロダクティビティという概念ですね。And talking about the future development of Japan as well as other advanced economies, one important concept that is often referred to is TFP or total factor productivity. ご存知のように、1980国によって違いますけど、アメリカは1980年、日本は1990年ぐらいを境にこの TFP が非常に下がっているわけです。And although the situation is different from country to country, in the case of the United States after 1980 and after 1990, in the case of Japan, TFP started to decline. でこの解釈は、それ以前100年ぐらい TFP を引き上げてきた非常にメジャーなイノベーションが残念ながら、過去2、30年世界にはなかったというのが、多くの経済学者が指摘するところであるわけです。And the way to interpret this is that according to major economists of the world, what used to be the major driver of TFP for the past 100 years or so, namely the major innovation, did not exist or not the present for the past 20, 30 years. でご存知のように、今年の日本の成長戦略の一番重要な、パーツである AI とか IoT とかあるいはビッグデータとか、こういう今の技術革新がですね、どうも、これまでの2、30年の技術的な停滞を変えるような大きな、
流れになるんじゃないだろうかと考えている人が結構増えていてですね、日本でもここをですね、投資とどういうふうにこう結びつけていくのか、先ほど言った企業部門が持っている膨大な資金とどう結びつけていくかということが非常に重要なテーマになるわけです。And therefore, if you take a look at the growth strategy of Japan for this year, you will find out various the key acronyms and the phrases like AI, IoT, and big data. And these are considered to be quite promising in making major transformation in the innovation, which used to be quite stagnant for the past 20, 30 years. And this is a view held by increasing number of people nowadays. And therefore, the question is how we can introduce the huge capital that is stored by enterprises into such investment for innovation. 時間がだいぶなくなってきたんでちょっと急ぎますけども、教育はそのインベストメントの重要なポイントの一つなんですけど、ただご案内のように日本の今政治のところで教育の話がここまで話題になっているっていうのは、それを超えた重要なそのアジェンダがあるからだと思います。And thus, education has become one of the major items for investment nowadays. But the fact that the education is focused on so much by the current administration in their policy agenda is because of other aspect or other consideration attached to education. 時間がないので、これは最後の4の財政健全化とも関わるんで、もうちょっとここで今お話ししますけども、日本の財政支出の非常に重要な特徴というのはですね、その教育、それからもちろん安全保障、それから社会資本整備、それに普通の政府サービス、これを専門家は非社会保障支出と、つまり社会保障以外の支出の財政支出を GDP で割った数値は、日本は OECD の中で一番低いんです。And in the interest of time, I'd like to discuss this because this is also related to the number 4 item that is about the fiscal, the agenda or challenges. That is to say, in the fiscal expenditures for the government, there are various important items, including the education, the securities, the social capital or social infrastructure investment, government service, and what is called non-social securities expenditures divided by GDP is lowest in the case of Japan among OECD countries. で当然の政策の議論としてそのいわゆる高齢者に対する支出より、いわゆる若い世代、子ども将来世代に振り向けるべきという議論がある中で、教育が話題になるということが一つ。And therefore, in policy deliberation, some argue that we should spend more for the future generation than the expenditures for the silver generation. That's one reason why education is highlighted so much. からもう一つはですね、ちょっともう時間がないんで急ぎますけども、安倍内閣だけじゃなくて日本のこれまでの与党の特徴はですね、一方で経済活性化を非常に重要視すると同時に、他方でいわゆる所得分配とかあるいは弱者に対する支援ということに非常にやっぱりウエイトを置いてきたんだろうと思う。In fact, this is the major the policy thrust not only for Abe administration but for the past administrations under the ruling parties. For revitalization of economy, the major weight was placed on income distribution as well as support to the less privileged people. 日本にとってやっぱり今一番大きなイシューというのは子どもの貧困とか、あるいはそれが将来世代のいわゆる貧困の連鎖っていうんですか、につながるということが一番好ましくないテーマの一つとして取り上げられてきていてですね、これが教育が議論されているもう一つの大きなポイントだろうと思うんです。
Nowadays, poverty of children is considered as one of the most serious challenges that Japan is faced with, because this could also lead to sustained the chain of poverty toward the future. And this is another reason why education is highlighted under current administration. 予想通り時間がなくなってきたんで、労働の市場の話非常に大事なんですけど、ちょっとこれを話し出すと、時間がなくなるんで、もし後で質問があればお話しするとして、最後にちょっと財政健全化の話、この諮問会議のこの骨太の重要な話ですからについていくつかちょっと論点を申し上げたいと思います。I realize that, as I expected, I'm running short of time. In fact, I wished I could have elaborated more on labor market because this is also another important the challenge. Therefore, if there are any questions during Q&A, I will be answering them. But with that said, I'd like to move on to the number 4, the item that is considered as important. That is about the restoration of the fiscal health, because this is one of the important agenda items at the Council as well. いくつか事実を申し上げたいと思うんですけども、安倍内閣になってからですね、プライマリーバランスの財政赤字をですね、2015年までに2010年比に比べて半減するという目標は実現したわけ。I'd like to mention some facts. First, and since the introduction of Abe administration, one of the major targets that is to have the deficit of the primary balance by 2015 compared to that of 2010, that was achieved. 今プライマリーバランスの赤字は GDP の 3.2% なんですね。ただ気をつけなきゃいけないのは、日本には社会保障の収入と支出の差の黒字があるものですから、これを入れると多分 3% 切るような赤字に今なっているわけです、プライマリーバランスは。And at present, the deficit on the primary balance is 3.2% against GDP. However, the one qualification, when we take into consideration the profit and the surplus and the deficit of the social securities, then the deficit of the primary balance is less than 3%. 日本は1000兆円近い、つまり GDP の約 200% 程度の大きな債務を抱えているということはご存知だと思う。As you may know, that Japan carries enormous debt that is about 1,000 trillion yen, or about 200% of GDP. 1000兆円近い債務を抱えているにもかかわらず、日本の政府が支払っている国債の利払い費は10兆円を切ってるんですね。多分今 8.5 兆円から9兆円ぐらい。Despite that, despite such enormous debt that carried by the government, the payment of the interest for the JGB is less than 10 trillion yen. That is about 8.5 to 9 trillion yen. 足元では国債の利回りは今 0% ですから、過去の高い部分もあるんで、平均するといわゆる利払いの負担っていうのはほぼ 0.8% ぐらいだろうと思う。And at present, the interest rate for the JGB is 0%. However, there was a time when the interest rate was higher. Therefore, when that is taken into consideration, the effect of the rate of interest payment is about 0.8%. で結果的にこの政府の利払いと先ほど言った社会保障も含めた政府のいわゆるプライマリーな赤字を足した日本の財政収支ですね。これは先ほど言った、GDP で SNA データの政府部門のいわゆる貯蓄投資バランスで、これを GDP で割った数字は日本はアメリカよりもイギリスよりも少ないということを申し上げたい。And therefore, with that, in addition to the balance of the social securities expenditures by the government, when we consider
the deficit of the primary balance. And if you take a look at the SNA data that I mentioned earlier, under government sector, when the deficit is divided by GDP, actually that ratio is lower than that of the United States or that of UK. だから日本の、財政が健全だというふうに申し上げるつもりはないんですけど、ただ少なくとも2013年に安倍内閣が、発足した時と現在ではですね、随分財政状況が変わってきているということを申し上げたいです。I don't mean to say that with those numbers, Japanese the fiscal health is free from any problems. I don't mean to say that. However, I'd like to point out that much has changed since the inauguration of Abe administration in 2013. ちょっと時間がオーバーしちゃったので、ここで一応切らせていただいて、むしろ皆さんの方から、お聞きになりたい、テーマでですね、質問していただいて、全部にお答えできるかどうか分かりませんけど、できるだけお答えしたいというふうに思います。どうもご清聴ありがとうございました。Well, with that, I'd like to conclude my lecture for now because I realize that I'm really short of time, and therefore I'd like to ask whether you have any questions, and I will do my best in answering your questions. Thank you. はい、伊藤先生ありがとうございました。それではこれから質疑等に入りたいと思います。質問は外国プレスの方からお受けをいたします。質問のある方は挙手していただきまして、指名されましたらハンドマイクを使ってお名前とご所属を述べてから質問をお願いします。Thank you very much, Professor Itoh. We'd like to now take questions from the floor. We'd like to take questions from foreign journalists. If you have any questions, please raise your hand and use a microphone and state your name and affiliation before asking questions. Hello, Professor Itoh. My name is Patrick Walter, German newspaper, Frankfurter Allgemeine. I have 3 short questions, if I may. One is, can you explain with this very tight labor market in Japan why the wages don't rise faster? Second is, since I'm back in Japan for several years now, I'm hearing that the Abe administration is going to make labor market reforms and nothing really happens. Can you comment on that, and can we expect to see something this year? And third, you seem to be quite positive about the fiscal situation, but can you give us your outlook? Are we going to reach the primary balance in 2018 as promised? ありがとうございます。3つ短い質問をさせていただきたいと思います。まず1つ目としては、日本においては労働市場が非常にタイトであるにもかかわらず、賃金が急速に上がるというような傾向を見られない、これはどういうことなのでしょうか。で、2つ目としては、数年前日本に戻ってきて以来、日本において労働市場の改革を安倍内閣が行うということを聞いておりますが、しかし、今のところ何も行われていないようです。で、それはどうしてなのか、また今年何かその労働市場の改革で期待できるのかということと、それから3つ目は、先生は日本の財政状況に関しては、かなりポジティブな見方をされているようですが、今後の見通し、そしてその公約の2018年プライマリーバランス達成というのは達成可能でしょうか。まず賃金の話なんですけど、まさにこれが日本の労働市場の特徴だろうと思うんですね。昔から、いわゆるその終身雇用とか日本的雇用制度と言われているようにですね、いい意味でも悪い意味でも、景気が悪くても日本の企業はなるべく解雇しないし、景気が良くてもそんなにすぐにそれに合わせて賃金を上げないというような安定性がですね、特徴であったと思う。Answering the first question, in fact, that is exactly the key or major characteristics of the labor market of Japan, which seems to be derived from the Japanese the practice of various employment the policies, including lifetime employment system and so on. So regardless of whether economy is good or bad, the stability seems to be the key word. So even under the poor or sluggish economy, companies don't dare to
the lay off people so quickly or easily. And on the other hand, even when economy is improving, they don't seem to be willing to raise a wage. ただ、これはですね、日本の労働力の多分 20% か 30% なんですよ。However, that kind of practice seems to represent only the part of the labor, the population in Japan that is only 20 to 30%. そう、残りの 70%、例えば、いわゆるなんていうんですかね、非正規労働みたいなパートやアルバイトの人たちとか、あるいは中小企業の労働者だとかですね、あるいは大企業でも例えば今問題になっている話題になっている運送業のような分野の労働者とか、こういうところは非常にセンシティブで、多分ご存知だと思いますけど、今ものすごい勢いで賃金上がってる。So for the rest, that is about 70%. That is represented by people like the part-timers, employees at SMEs, and the shipping industry or delivery industry, even in the case of the big or major enterprises. They are more sensitive to the ups and downs of economy, and in those sectors, actually, the wage is rising sharply. だから日本としてはこのいわゆる 70% の賃金がどこまで上がっていくのかというか、当面一番重要なポイントだろうと思います。で、これはですね、今の2番目の質問にも非常に深い関係があるんだろうと思うんですね。レーバーマーケットリフォームは必要なんですよ。例えば日本は開港するのは非常に厳しいという話を申し上げました。で、この開港規制を少し緩和したいんだということを安倍内閣が最初考えてですね、いろんな法案を準備しようとしたわけですけども、どこの国でも非常に労働市場改革難しくてですね、与党が開港規制の緩和といったら、野党は何ていうか、首切り法案っていうんですよ。で、その瞬間にもう政治は止まっちゃうんですね。Therefore, the important, the key here is to what extent the wage the remaining 70% in the Japanese labor market would continue to increase. And this is also related to the second the question that's about reform of labor market, which is necessary and essential. However, that is why the Abe administration tried to introduce a series of bills to relax the conditions required for laying off employees. I mentioned earlier that layoff or firing employees, that is extremely difficult in Japan. And therefore, when such bills were under preparation, all of a sudden they faced the strong the resistance from the opposition parties. And in fact, this is typical of any countries. Whenever the government tries to introduce a labor market reform, they would face a strong resistance. So in this instance as well, when such bills were about to be introduced, the opposition parties nicknamed such bills as the layoff bill or firing employees with those bills. And then the deliberation at the Diet became standstill. ただですね、実はこのアベノミクスの展開の中で、このレーバーマーケットリフォームに対して政府にとって非常に大きなチャンスが今来てるんですね。However, under Abenomics, now for the government, they are about to see a major opportunity coming from the labor market reform. 2つの言い方ができると思う。1つは、だから 70% の労働力に焦点をまず絞ると。これは1つですね。2つ目は、それがやることがマーケットフォースを、あるいはマーケットプレッシャーを味方につけることができるということなんです。And there could be two ways to look at that opportunity. First is to focus on 70% of the labor market. And the second point is, by so doing, you can bring the market pressure on your side. だから例えば、昨年、安倍内閣はですね、過去最高に最低賃金を引き上げたわけです。で、おそらく今年も来年もこのペースで最低賃金を上げていきたいと思っていると思います。
For instance, last year, the under Abe administration, they raised the minimum wage to the record high level, and they are willing to do that for this year and next year. それから例えば同一労働同一賃金ということを前面に出し始めてきたですね。でこれのメッセージいろいろあるんですけども、同じような仕事をしていても先ほどの 30% と 70% の労働者の間でこんなに賃金格差があるわけで、これを賃金だけじゃないんでしょうけど待遇を良くしていくということによって結果的に労働市場を変えていくというのが多分狙いだと思います。Or another initiative is about the same pay for same work. And in fact, this is going to be put to the forefront because even in the case of the same type of the work, there is a major difference or disparity in wage and in other employment conditions between 30% and 70%. And therefore, by improving the working condition or the improving the wage disparity, by so doing, they expect to bring about the transformation in labor market. で大事なことはですね、先ほどマーケットプレッシャーを使うと言ったんですけど、レーバーマーケットを変えないと自分たちは生き残れないと思っているのは誰かというと経営者なんです。And I mentioned earlier that it is important to bring the market pressure on your side. The key here is that there are those people who think they cannot survive without a major market reform. Who are they? They are employment, the management of businesses. でこういう流れをどう作るかということが重要だし、でリフォームって簡単じゃない。ドイツはシュレーダー改革をして非常に成功したと言われてるんですけども、それでシュレーダーさんは政権から降りたというふうに聞いてますし、そのベネフィットを得たのはそれから10年経った今のメルケル政権だろうと思いますから、我々もね、とにかく非常にペーシェントに続けなきゃいけないわけで、いくつか成果があるんだろうと思う。例えばまだもちろん十分ではないんですけど、女性のレーバーフォースパティシペーションレートって日本は非常に低かった。でも多分ご存知だと思うんですけど、今アメリカより日本の方が高いんです。アメリカが下がったということもあるんですけど、日本が上がっているということ。あるいはこれは労働市場の話だけじゃなくて、介護とかあるいは子育てとの関係があってですね。で子育ての場合特に日本の非常に大きな問題だったのはやっぱり保育施設が非常に足りなかったと。で今でも足りないんですよ。今でも足りないんだけどやっぱりかなりのペースで増やしてるわけ。増やすから逆にもちろんさらにニーズが増えてるんでまだまだやらなきゃいけない部分はあるんですけども、こういうことがやっぱり政策のですね前面に出てくるというのはやっぱり非常に大事なことでですね。で残念なんだけど今何かやれば来年すぐ成果が出てくるというようなマジックはないと思いますので、ひたすらこれやり続けることが大事で、今日ちょっと申し上げなかったんですけど、大事なことは安倍内閣が出てくる前、2013年の前は日本には6年間で6人の総理大臣が出てきた。私の友人の元総務省の次官は彼がいたその6年間に総務大臣は12人変わったと言ってました。で安倍さんがいつまで総理やるか分かりませんけど、もう少なくとも5年目に入ってるわけで、ですから大事なことはやっぱりその難しいテーマをですね、ひたすらやり続けて、5年なり6年なり経った時に本当に変わったか変わらないかということが多分問われるんだろうというふうに思いますけど。And that's the key here is to create such a flow to convince the employers or the management about the importance. And in fact, the labor market reform is not easy. In any country, in Germany, it was Chancellor Schröder that introduced the labor market reform, and he succeeded. But because of that, he had to leave the office. And actually, the benefits were finally enjoyed by the administration that came 10 years later under current the Chancellor Merkel. And therefore, the key here is to be consistently and continuously
they maintain such efforts. And by so doing, the various results are actually generated. For instance, in Japan, the one of the key in the labor market reform is about encouraging more women to join labor force. It has been said that the labor force participation by women was the low in Japan, but nowadays it is higher than the United States. Well, it may be because while the labor participation by women in Japan grew, its counterpart dropped in the United States. But anyway, such a labor market reform could produce some the ripple effect in other sectors or other aspects as well, such as the nursing, the elderlies, or the child rearing. In terms of child rearing, it has been pointed out that in Japan, the daycare school is in short supply, and therefore it is increasing rapidly. Well, of course, when the such capacity is increased, then that would generate more needs, and therefore we have to increase even more. But anyway, those policies are now introduced actively, and that is considered as quite important. And those policies are slow to bear fruit, and therefore it is not something that would produce some impact next year. But they have to be persistent in their efforts. And one point that I'd like to make here is that the Prime Minister Abe came to his office in 2013. Prior to that, over 6 years, we had 6 different prime ministers. And I have a friend of mine who is working at the MIC, Ministry of Internal Affairs and Communication. According to him, the minister in charge of his ministry was changed 12 times. In other words, he had 12 different ministers. And how long Prime Minister Abe would stay in his office, nobody knows. But the fact that he has been in his office for 5 years, that's considered as important because he has been working on various challenges, and eventually those initiatives would start to bear fruit 5 or 6 years from now. And that's when we can say that there was a difference or the result produced. 財政についてはこれ話すと長くなるんですけども、ぜひ強調したいのは財政問題って非常に複雑なのでですね、少なくとも3つのことを一緒に考えてはいけないということ。And talking about the fiscal health or fiscal condition, in fact, I can discuss this matter on and on, but I'd like to stress that because the fiscal condition related discussion is so complicated, we should not mix the following 3 factors all together in discussing it. 一つは過去の赤字が続いた結果、日本は膨大な債務を抱えているということ。2つ目は今この時点でも、アメリカやイギリスよりは少ないんですけども財政赤字が出ているということ。そして3つ目はこれから日本は急速に高齢化が進んでいくということで医療費だとか介護が膨れ上がっていって財政負担が重くなるというこの3つどれも大事なんですけど、これを同時にぐちゃぐちゃなんですかこう一緒にして議論するとですね戦略を間違えると思います。Namely, number one, because a deficit has been accumulated steadily over many years in the past, Japan is now indebted quite heavily. That's point number one. The second, although it is smaller than that of the United States or the United Kingdom, Japan is still the fiscal deficit ridden. And number three, that is because of the rapidly aging society, we are seeing increasing expenditures required for the medical care and the nursing care, and therefore that adds increasing burden on the part of the fiscal condition of the government. And my word of caution here is not to mix them up in the same argument, because if you do that, then that would be leading to wrong strategy. 安倍内閣の戦略は非常にクリアで、まずは財政赤字を減らすということですね。これをしない限りは何も始まらないということで、
実際に2020年までにプライマリーバランスを黒字にできるかどうかということはまだ、不確実性はあるわけですけども、ただ経済を殺さないように経済活力を高めながら必要な歳出と歳入の改革をすることによってプライマリーバランスの黒字化にできるだけ早く持っていくというのが第一だと思うんですね。で同時にですね、今日は時間がなかったんでお話できなかったんですけど、実は私の経済再生諮問会議での委員のですね時間の半分ぐらいは実は高齢化による医療やあるいは介護やですね社会保障改革の改革に使ってきたんですよ。大変なんですけど、ね、薬をどうするかとか、あるいは医療の供給どうするかとか、だからこれはもう今実は安倍内閣の中で非常に、重要な議論になっていて、もし後でお時間があればこの骨太を見ていただくとですね、いろんなことが実は今動き始めてきていて、ただこれはすぐに成果が出るというものだけではないものですから、2020年とか2025年あたりに向かってどうやって成果が出せるかということがポイントになるんだろうと。だから活動はしてますし、かなり、いろんなことやってるんですけど、まだ道半ばということで、一番難しいのは債務なんですよ。デッド GDP レーションですよね。でこれどうするかということで、結論から言うと実は来年から日本のデッド GDP レーションは減ってくると予想されている。でなぜかというと、先ほど言いましたように赤字がだいぶ減ってきている中で、デフレから脱却すれば名目 GDP が増えていくから。ただ長期的にですねデッド GDP レーションを下げていくためには多分20年30年というオーダーの話になるんだろうと思うんです。日本の債務 GDP 比が大幅に増え始めたのは1990年のバブルの崩壊からなんですね。バブルが崩壊し金融の危機が大きいデフレが続いて、ちょうど今27年目に入ってるわけですけどね。ですからそれとほぼ同じような時間が必要で、今日はこの話を詳しくする時間はありませんけど、おそらくそこで非常に重要なのは穏やかな物価上昇、あるいは穏やかな名目 GDP の増加ということを日本が実現できるかどうかということは非常に大きなポイントですけど、これはおそらく安倍内閣のテーマというよりはその先の次の、日本のですね政権の大きな課題になってくるんだろうと思います。And according to Prime Minister Abe's the policy, the strategy is clearly set and defined. The first and foremost, it is to reduce the fiscal deficit, and without that, nothing starts. And although it is uncertain whether primary balance could be really achieved by 2020 as promised, at least the government is working on that by the working on improvement and reform of the revenue and expenditures while maintaining the vitality of economy, so that the primary balance would turn into the black as soon as possible. And in fact, although I did not have enough time to discuss today, about half of the time spent for discussion at the Council for Economic and Fiscal Policy is on the aging society and what to do with the medical care, the health care expenditures, and the nursing care. In fact, the social security or the social welfare, those are the major discussions that are taking place. What to do with the drug price, how to ensure the supply of drug or the pharmaceutical products. They are considered as the highlights under Abe administration in his the basic policies, and in fact, various initiatives have been introduced already. Although we are yet to see the results, because those are kinds of the long-acting or slow-acting type of measures. So by 2020 or 2025, we expect to see some results out of that. So I have to say that despite various activities, we are still in the halfway to that goal. And when we take a look at the debt to GDP ratio, in fact, how to improve that is considered to be the major challenge. But we expect that it will start to drop starting next year
The reason is because while we are seeing reduction in the fiscal deficit, the deflation would be finally resolved, and with that, nominal GDP will start to grow. Therefore, we expect the improvement in debt GDP ratio. However, the major improvement again will take 20 to 30 years. In fact, looking back, the start of the debt to GDP ratio decline dates back to 1990 when the bubble economy bursted with the financial crisis and deflation that was the persistent over many years. In fact, that's the 27 years ago. Therefore, I consider that it may take about the same time before the results or the improvement would finally emerge. And so it is not something that we can see immediately. Although I don't have enough time to discuss today, we expect that with the moderate pace of inflation, with growth of nominal GDP, we would eventually see the improvement in that GDP ratio. Those are the keys. However, these are the key policies, not just for Prime Minister Abe's administration. In fact, this is going to be the policy challenge for future administrations as well. 他に質問のある方いらっしゃいますか。 Any other questions? Thank you very much, Régis Arnaud from Le Figaro. I would like to touch on the topic of the day, which was the human resources investment. I just came back from the US, and it was really impressive to me how the sharing economy was working. I mean, I booked an Airbnb, I took a Uber, I found even an app where I could borrow the car of somebody, of anybody really. And I really found how backward is Japan in actually implementing reforms that the rest of the world is almost naturally, or hardly, but finally implementing. And so I wanted to have your opinion on that. I guess, I mean, at an age of aging and shrinking population, it seems only natural that Japan joins or even leads this movement of sharing economy, but it does everything to refuse it. Yesterday I saw, it's a separate issue, but it's a little bit the same. I saw that the FSA wants to put the exchanges in cash at the same level as in the US, but in 10 years. I mean, to stick to cash is really a sign of sticking to an old order or an old economy, and to me it's really worrying. So do you share these worries, or am I just not seeing reforms? Thank you. どうもありがとうございます。その投資に関連してなんですが、アメリカから戻ってきたばかりで、アメリカにおいてはいわゆるシェアリングエコノミーというのが大変に進んでいて、そのウーバーですとか、あるいは Airbnb とかその他いろいろなそのリソースに関してもクラウドを介していろいろと借りることができる、使うことができるというところから帰ってくると、日本は大変に遅れているような気がいたします。そういった意味で、これをどのようにお考えになるのかというご意見を伺いたいと思います。他の国ではとても自然な形でこのシェアリングエコノミーというのが広がっているのに、で一方で日本においてその高齢化とかあるいは人口減少が進んでいる中で、やはりこういったシェアリングエコノミーというのを入ってくるのを拒む、拒否するというようなところからこういった問題も当然出てくるのかとも思われますが、いかがでしょうか。でまた別の観点で昨日金融庁の方でその現金の使用のレベルについて、アメリカと同じレベルに持ってくるのにまだかなり先のことになるというようなことで、その現金をいつまでもそのキャッシュというのをずっと使い続ける、維持するというようなある意味で古い経済という感じがするんですが、私はそれを憂慮すべき事態と思っていますが、同じようにお考えなのかどうかを伺いたいと思います。あ、そうですか。I just respond to in English, and she is going to translate in Japanese, but be better for translate. Yes, I do have have a same kind of urgency and the problem about the stance of Japanese economy and Japanese society. However, when we are talking about just how we can just change our society, we always have to think about what is our comparative advantage and what is not. Now, GAFA, Google, Amazon, Facebook, and what is the other? The Apple is far beyond us. So it's almost impossible to just catch up to them. So we try to just rely on their system.
to just revitalize our system. But we do have our comparative advantage. GAFA is very strong in what they call virtual information, virtual data, data which is coming from the internet and so forth. But we do have a lot of very strong possibility of the real data, data on medical care, data on city transaction, or data on the, say, Suica, the JR relevant system. So the probably Japanese strategy is try to just take advantage of using the American technology as much as possible. At the same time, how we can just strengthen the real data. And there, we do have very strong, like a manufacturing system, you probably know, the AI is now used very extensively in the factories, machines. And that is probably changing the chain operation of the companies in automobiles, electronics, and so forth. So we hope we can just cope with the changing technology. But at the same time, you are right. The probably traditional system regulation is the biggest barriers to the society. So we try to just change. And some area, they have already changed. You just mentioned cash. You probably know Japan is the most cash-rich countries. But once something has changed, we have a very good opportunity to just translate or jump very rapidly from cash-rich society to more technology-advanced society. And in some area, like the IC cash, like as the Suica or other, the probably just the amount of the use is the highest now in the world. So it's a matter of the timing, when the people start recognizing the importance of the technology. But yes, I just share the same view as you. We do have to just take over many difficult issues our society is facing. And that's the reason why the government just set just a new technology is one of the most important area for our growth strategies. Now, about sharing, I also want to say, we do have some kind of a comparative advantage at the area for the sharing of labor market. One of my former students started the business of the sharing of the skills by using internet. The reason why I said we have comparative advantage, because whenever you try to use robot, AI, or sharing technology for doing some kind of labor services, there are a lot of resistance by the people, because that may increase unemployment rate, right? But in the case of Japan, unemployment is so low, and we are so scarce for the labor supply. So there's not any strong opposition about using the sharing technologies, or robotic technologies, or AI for replacing labor. So the biggest problem we are facing, labor market, is providing actually biggest opportunity for us to jumping from the old technology to just more using of the labor market, new technology. すみません、先生がさっきいっぱいおっしゃった技術の中で、ガーバーとおっしゃいました。ガバ。僕訳しましょうか。いえいえ、やってくださるならいいんですけど。ついでにじゃあ日本語で申し上げたいことはおっしゃってること非常によく分かってですね、期間を私も共有しているということで、ちょっと今英語では言わなかったんですけど、宣伝のために私経済産業省の新産業構造部会という部会の座長をやってまして、ついさっきインターネットで出たんですけど、370何ページの報告書があって、いかに日本が多くの問題を抱えていて、実はシェアリング、質問であったシェアリングだけじゃなくて、データの扱いだとか、あるいは具体的に金融とか、それからマニュファクチャリングとか、オートマティックドライビングだとかですね、あるいはヘルスケアだとかというところで、こういうニューテクノロジーを扱うためにいろんな規制とか問題があるわけで、これどういうふうに扱ったらいいかということを議論していて、なかなかもちろん世の中を変えることはそう簡単ではないんですけども、より多くの人たちが今そういう問題意識を感じ始めていて、少なくとも安倍内閣の中ではこのテーマはですね、最も重要な成長戦略になっていて、
でその中で一つ最初に申し上げたのは、我々非常に意識したのは GAFA ってのは Google、Apple、Facebook、Amazon の略なんですけども、ものすごい先端にいってるわけですね。で彼らを追っかけていくことはほとんど不可能なん多分。もちろん、GAFA は非常にグローバルカンパニーですから、我々はそれのサービスをベネフィットを受ければいいわけですけど、日本が重要なのは、じゃあ日本にどこに比較優位があるのかということが非常に重要で、その時に、ポイントになるのは、要するに GAFA はバーチャルなデータで非常に強いわけですから、日本はリアルデータの部分をもっとしっかりやっていくべきであると。これが医療データだとか、介護のデータだとか、あるいは小売流通のデータだとか、交通系のデータだとか、あるいは機械設備の稼働データだとか、工場のデータだとか、ここをどういうふうにこれからこのビッグデータとか AI につなげていくかということが結構重要なテーマになっているというふうに申し上げたいと思いますけど。Just to add, because this was not included in the answer in English, I am also the member of the Committee on New Industry and Economy under the auspices of METI, and they are about to produce a report that is longer than 370 pages. And there, as you rightly pointed out, the sharing economy and the handling or processing of data are discussed as one of the major challenges. This affects the financial sector as well as autonomous driving, for instance. And there are various regulations that are currently posing as a stumbling block, and therefore to change them is not an easy task at all. But they are also viewed as important the points in the growth strategy under Abe administration. それでは最後の質問をお受けしたいと思いますが、そちらの方。マイクを使ってください。ありがとうございます。すみません、先ほど債務残高対 GDP のお話があったかと思うんですけれども、政府のこれまでのスタンスとしては、PB 黒字化達成後に安定的に引き下げるというふうな見方もあったかと思うんですけれども、今後日本としてはどのようにこの債務残高対 GDP 比を位置づけるべきでしょうか。時間軸とともに教えていただけるとありがたいです。よろしくお願いします。The question is about the debt to GDP ratio. According to the prevalent view, we consider that the government is planning or intending to lower the debt to GDP ratio once primary balance is turned into black. But is this the viewed in what way, including the time span and how the challenge is positioned in the agenda by the government? まずいくつかポイントがあってですね、もともと2017年の4月に消費税を 8% から 10% にだったんですね。でそれを想定した中で2018年までにプライマリーバランスを 1% 程度にまで持っていくという、これは目標というよりは中間的な目安だったんですけど、ただ安倍総理が2017年から2019年までその消費税率を上げるのを延期したということで、2018年の状態の前に設定したですね中間目標みたいなのどう考えるかということは議論しなきゃいけないわけですね。でそれがおそらく2018年、つまり今年じゃなくて来年度の骨太の多分最大のテーマの一つだろうと思う。だからその逆に言うと今はまだそれについて、みんなは考えてるし議論はしてるのかもしれませんけど、少なくとも今の段階では何とも言えないと。で政府のスタンスは2020年までにとにかくプライマリーバランスを黒字に持っていくという目標をとにかく最大限実行できるように続けていくという今の状態だろうと思うんです。でちょっとここは僕数字見てないんで正確なことは言えないんですけども、多分2015年にこういうその財政健全化のシナリオを書いたときには、こんなに早くデッド GDP レーションが下がり始めるなんてことは多分想定してなかったのかもしれない。確かにその政府の目標っていうのは、シナリオにもよるんですけど、再生シナリオっていうのはそれなりの高い名目 GDP と、その高いインフレ率、2% ですけどね、を目標にしているもんですから、常識的に考えればこういうことをやっていけば名目金利も上がっていくわけですよ、常識的に考えれば。
ですから名目金利が上がっていけば当然政府の利子負担は増えていくわけですけど、ただご案内のように日本銀行が非常に強い金融緩和政策をやっているものですから、足元では今非常に金利は低くてまだ下がってきますよ。だからかつて 3% とか 2% で借りた国債が今 0% で借り換えられるわけですから、だからここから先は分かりません。こんなに想定外のいいことがあったから、だからそのプライマリーバランスを減らしていくということに加えて、デッド GDP レーションも見たらどうだろうかと、ね、いい数字は見た方がいい。ただそういう私の勝手な思いでですね、結論から言うと今の段階では何も決まってないということで、とりあえずは2017年の骨太の段階ではプライマリーバランスをとにかく減らしていくんだということが目標。ただ2018年の骨太では当然さっき言った消費税を延期してますから、それに対する解釈をどうするかとかいろんなことで、財政目標について、今年以上に踏み込んだ多分議論をせざるを得ないだろうというふうに思いますけども。In fact, as you may know, it was originally planned to raise consumption tax from 8 to 10% in 2017. And with that, by 2018, it was expected that the primary balance of the 1% in black was expected, which was viewed as a kind of interim goal. And however, as you may know, the Prime Minister Abe decided to delay the introduction of increase in consumption tax until 2019, and therefore the what is currently there as the interim goal is the so to speak the outdated or old goal based upon old assumptions, and therefore this is going to be the major theme for discussion for the basic policy discussion next year. And therefore, although there may be some discussion going on about what to do with that, in periphery, I can't say anything definite. But for now, we consider that for the government, the achieving primary balance in black by 2020, this seems to be the goal that we are currently trying to achieve. And in fact, back in 2015, when the scenario was formulated by the government for restoring the health of the fiscal condition, they did not expect back then that the debt to GDP ratio improvement could have been achieved earlier than expected. Because back then, under the scenario, there were various assumptions, including the nominal GDP growth rate with the higher inflation rate. And if such conditions are met, then there will be the rise in the nominal interest rate, and therefore that could result in the increase in the interest payment by the government. However, as you know, the BOJ is still working on the quantitative easing, and this would continue for some time. And therefore, what used to incur 2 to 3% interest rate that could be refinanced with the 0% interest rate, the government bond, and therefore what could happen beyond that, as we have achieved the improvement with something that was not expected, we should take a fresh look at the primary balance and the debt to GDP ratio. And I hope that there will be some positive or optimistic numbers to be presented or to be assumed. But this is my personal view. Therefore, this is still under discussion, not yet decided. So for the time being, the reduction in the deficit in primary balance is still going to be the major the policy target, which will be maintained in the basic policies for 2018 version. But in fact, this could also include discussion related to delay in consumption tax raise, and therefore how to go about this is going to be a major discussion even more than this year. はい、それでは予定の時間過ぎておりますので、本日のブリーフィングはこれで終了とさせていただきます。伊藤先生、どうもありがとうございました。With this, we have already